gel. Seninle barıştık ya, biraz önce barıştık ya seninle. He? Barıştık ya seninle biraz önce. Niye sevdirmiyorsun sen kendini ya? Ne aksi çıktı sen ya? Besledim ben seni. Seni besledim, biz seninle barıştık. Değil mi? Arkadaş olduk seninle. Hı? Bu kadar güzel tüyler sevilmez mi ya? Tamam hadi tamam. Köfte ya, hadi biraz daha sen ye, birazcık daha ye. Ye birazcık daha. Ay sen meğerse sen sevilmek istermişsin sen ya. Seninle arkadaş olduk değil mi? Kaçıyordun en başta benden. Ha? Seninle arkadaş olduk biz. Köftecik. Sarı köfte. Sen benim kızıma benziyorsun. Sarı sarı. Sarı sarı. O seni görse şimdi var ya kucaklardı böyle. Yapardı sana. Cap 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 cap. Sen de çok güzel bir kızsın. Biz seninle arkadaş olduk. Kızım olsa sana isim koyardı. Sarman falan olur senin ismin. Seni seven ilk kişi ben olabilirim ha, ona göre. Karnın doydu mu senin? Biraz daha getireyim mi yemek sana, mama? Hı? Bir kepçe daha mama sana. Sana bir kepçe daha mama. Hı? Seni ben eve götüreyim ya. Gel sen benimle eve gel. Gel sen benimle eve gel ha. Sen benimle eve gel. Ay ben seni çok sevdim ya. Hı? Kaçıyordun ya benden. Niye kaçıyordun benden? Ha? Ha? Neyse arkadaş olduk ama sonra.